Хәлыбзиақәа. Хәлыбзиақәа. Аефир аҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Имҩаԥаҳгоит ҳара, Гигариа Ԥҳалигьы Быҭәба Дамеи. Иаазыркьаҿны ҳҭыжьымҭа «Ашьақәгылашьа». Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥқәа ирызку анҵамҭа, аботаникатә баҳча ҳкорреспондент лыблақәа рыла. Ауаҩы амаамынқәа рахь имоу азҿлымҳара ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Амаамынқәа рыԥсҭазаашьа Аҟәатәи апитомник аҟны. Амшын аҵаҿ аҳра зуа адельфинқәеи ауааи реизыҟазаашьа, Пицундатәи адельфин-ӡҭачы аҭаара. Амчыбжь зегьы амш аҭагылазаашьа. Ҳара ҳазқәынхо адгьыл беиоуп, убла хызкуа аҭыԥ ԥшӡақәа рыла. Зынгьы-ԥхынгьы арахь иаҭаауеит аҳауа зҩы дырфарц, аҭоурыхтә ҭыԥқәа рбарц аԥсшьаҩцәа. Иаҭаауа реиԥш, сара схаҭагьы арҭ аҭыԥқәа рахь сымҩахыҵцыԥхьаӡа ҿыц барах избоит, ҿыц сыбла хнакуеит. Саргьы уи аҩыза агәаанагара сымоуп. Бааи, ажәа лаҳҭап ҳкорреспондент Елина Инаԥшьԥҳа. Уи аҭоурых ҭыԥ аботаникатә баҳча даҭааит. Абра Аҟәа ақалақь агәҭаны ишьҭоуп аботаникатә баҳча. Ҭоурыхла ибеиоу ари абаҳча ԥшӡа раԥхьаӡа акәны напы аиркит арратә ҳақьым Владислав Багриновски. Уи еиликааит ари адгьыл ишықәхьацо хкы рацәала ашәырқәеи аҵиаақәеи. Иааигәа-сигәа еиҭеиҳаз рымҽхак ырҭбаауа ибаҳча духеит. Мап, идуӡӡахеит ҳҳәар еиҳа ииашахоит. Иахьа 50 гектар аҵанакуеит ари абаҳча. 5000 инареиҳаны аҵиаақәеи ашәаԥыџьаԥи ашәырхкқәеи уԥылоит абаҳчаҿ. Адунеи атәылақәа зегь рҟынтәи иаагоуп урҭ. Абаҳча аусзуҩцәа анапхгара ирыхӡыӡаауеит ара изызҳауа зегьы. Аҭааҩцәа шырацәоугьы ҳаскьын ишакәым уаӷрагылар руӡом. Зегь рбоит, зегь рылаԥш ахуп. Абаҳча ахаҭа ыҟаӡамызт ари аҭәаҵла ашьаҭа анакхьаз. Ақәра 350 шықәса аҟынӡа инаӡахьеит. Шәахәаԥш, иҭашышны ишыҟаҵоу, абаҳча еиҵазааӡо ҷыдала иахӡыӡаауа иахылаԥшуеит. Аибашьратә, аԥсабаратә аахақәа уҳәа акыр уадаҩрақәа хҭнагахьеит ари аҵла, аха зегьы ириааины ақәра шду аҳәарц аҭахушәа, аҽырҳаракны игылоуп. Аҭбаара хә-метрк, аура 20 метра иҟоуп. Ирҳәоит, аҭәаҵла унапы акәыршар, мчы ӷәӷәак уоуеит ҳәа. Уажә ус егьыҟасҵоит. Аԥсшьараз ари акалам ҭыԥ даара иманшәалоуп, ишшәырӡа шаҟа рҽырԥшӡаны ирызҳауазеи дара? Абаҳчаҿ ҳахьынаиааиуа ҳалаԥш иҵашәоит Китаинтәи иаагоу ачаи чықьқәа, адаԥҵиаақәа, абанан хкы, ашәҭқәа, апальма ссирқәа. Сара ҳдырраҭарақәа руак аҟны сеиҭазыгьежьуеит ари аботаникатә баҳча. Ус ҳала абаҳча, сара даара усгәаԥхоит. Елина Инаԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Амаамынқәа аԥхынтәи ашоура шырхырго, ирынхашьоу, лыблала илбарц лгәаанагара ҳара иҳацаҩылшарц амҩа дықәлеит ҳдырраҭара акорреспондент Лана Лашәриаԥҳа. Амаамынқәеи ауааи шьҭра акәуп ҳәа агәаанагара шыҟоугьы, уи ашьақәырӷәӷәара даара иуадаҩуп. Ус ҳҳәеит ҳәа излаҳеиԥшугьы шаҟа ирацәоузеи! Уажәы ҳара Аҟәатәи амаамынқәа рпитомник аҟны ҳаҟоуп. Ақалақь унапсыргәыҵа ианушәа иахьубо ҭыԥ ԥшӡа трапециа ҳәа ззырҳәо ауп амаамынқәа ҭыԥс ирзалырхыз. Асубтропикатә ҳауа рзыманшәалаханы амаамынқәа даара рҭагылазаашьа бзиоуп. Уи азы акәхап еилахәмаруа, еилаԥо изеилоу. Дара амаамынқәа Аԥснытәи ҳабнақәа ирыланы абра ҭыԥк аҿы еизыргеит ҳәа агәаанагара аӡәыр ишәымазар, шәгәы шәажьеит. Ауаҩы дызхылҵыз ҳәа иԥхьаӡо арҭ амаамынқәа атәыла ԥхаррақәа рҟынтә иаагоуп, изааргазгьы аҭҵааратә ус амҩаԥгаразы ҳәан ауп. Амаамынқәа реизгара иалагеит 1937 шықәса рзы, абра Аҟәа. Усҟан ирацәазаарын ачымазара ҿкқәа. Егьи еиҿыркааит аҭҵааратә институт. Абра раԥхьаӡа акәны аҭҵаара ус аҟны ирыхҭыргаз ауадаҩрақәа рзы амаамынқәа абаҟа рыздыргылеит. Ауаҩы изцәырҵуаз ачымазарақәа рыԥырҟәҟәааразы иаԥырҵоз ахәшәқәа амаамынқәа рыҟны иԥыршәон. Убри иабзоураны апаҿаҿкы, еиуеиԥшым аинфекциақәа, абҷы чымазара уҳәа изиааиз рацәоуп аҳақьымцәа. Иҭабуп амаамынқәа. 600 маамын ари апитомник аҟны аҭҵааратә усқәа рыҟны ахархәара рымоуп. Адлер иҟоу аҭҵааратә институти Аҟәатәи еимадоуп. Иахьа акыр шықәса раԥхьеиԥш аҭҵаара усқәа амҽхак рҭбааны имҩаԥымсуазаргьы аусура цоит. Аҭҵааратә лабораториа аус ауеит. Лассы 45 маамын Виетнамынтәи иааргараны иҟоуп. Иҭырҵаауеит, уи иқәныҟәаны ахәшәқәа ҭрыжьуеит. Уажәы аԥскра ачымазара ахәшәтәразы аԥышәарақәа мҩаԥысуеит. Есыҽны арахь ихалоит хыԥхьаӡара рацәала ахәаԥшцәа. Сасгьы ԥшәымагьы амаамынқәа афатә ашәырқәа рзааргоит. Аха еилымкаакәа акрырҿажәҵар ҟалаӡом, ичмазаҩцәахар рылшоит. Уажәы сҩызцәа амаамын иапониатәи макак ишәзеиӷьанашьоит аманшәалареи алахҿыхреи. Ари амаамын бзиа шәшабо ауп иаҳҳәаз, ҳаргьы бзиа шәаҳбоит. Лана Лашәриаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Амшын аҵаулара лакә дунеи еиԥш изырԥшӡо, уа иҭаӡсо аԥсыӡқәа, амшынтә ԥстәқәа иахьа уажәраанӡа рыҭҵаара иаҿуп. Ауаҩы иааидҩыло, ахшыҩ змоу, згәынкылара беиоу, зеилкаара бзиоу рхы ихыԥхьаӡалоуп амшынҳәақәа, мамзаргьы адельфинқәа. Пицундатәи адельфин цҭарчахьы дыҟан ҳкорреспондент Валериа Гәмаԥҳа. Амшынҳәа, мамзаргьы адельфин, абас иазырҳәоит амшын иҭоу аԥстәы. Изҭахымда адельфинқәа рхымҩаԥгашьа ацклаԥшра, ла иабо хы иаԥсоуп рҳәоит. Ҳамҩахыҵып Пицундатәи амилаҭ цҭарчахьы. Уа адельфинқәеи ҳареи иааигәаӡаны ҳаибабар ҳалшоит. Амшын аҵаулара иагәылаҵәахуп аԥсабара иарҿиаз иблахкыгоу алакә дунеи аԥшӡара. Уа амшын амыжьӡы знало хыԥхьаӡара рацәала аԥсыӡхқәа еилаӡсоит. Амшынҳәа, мамзаргьы адельфин, абас азырҳәоит легенда шәкы ззыркхьоу амшын ԥстәы. Абар уажәшьҭа ҩышықәсоуп адельфинқәа рзы зда ԥсыхәа ыҟам аҭагылазаашьақәа аԥҵаны ахәаԥшцәа зҭаауа адельфин цҭарча аартуижьҭеи. Азыҟаҵаҩ Зеленцов Иван иццақәа нагӡо аӡы иҭыԥан иҟәӡааҵәиуеит. Нас хәмаршақә иҟарҵошәа аҵыԥхьқәа ауа ирықәырҭәоит. Ампыл иасуеит, асахьа ҭырхуеит. Арҭ адельфинқәа ирылымшо акагьы ыҟаӡам. Урҭ рааигәа имҩаԥысуа зегьы ибзиаӡаны ирныруеит. Ирымоуп агәынкылара, аилкаара, арыцҳашьара. Иџьашьатәуп, аха адельфинқәа рыцхыраара ахьаҭаху рхы еигӡаӡом. Игәашәҭахьоума, адельфинқәа есымша иччоит. Арҭ даараӡа иԥшӡоуп, ибзиахоит. Амшын аҟны урҭ гәыԥ дуқәаны еицуп, еихылаԥшуеит, еиқәҿырҭуеит, еицәажәоит дара рбызшәала. Џьара шәарҭарак ианиаргьы ус еиԥш ҟалалоит амшын аҿы, рыхшыҩ аус адыруеит, аҭагылазаашьа иалҵыртә еиԥш. Адельфинқәеи ауааи рҟазшьақәа акыр еиԥшуп. Ирацәаҩуп ари ацҭарчы иаҭаауа рхыԥхьаӡара. Адельфинқәа мышкахьы хынтә ихәмаруеит ахәаԥшцәа рзы. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ уахь ианымҩахыҵ, арҭ адельфинқәа инарыгӡо аинтерес зҵоу программа анаҩс изҭаху зегьы ирымоуп аҭагылазаашьа рнапы ахьыршьратә афотосахьақәа ҭырхыртә. Аиаша шәасҳәап, адельфинқәеи сареи ҳаицәажәара сгәы иҭымҵәо хҭысны иаанхоит сынтәатәи аԥсшьара мшқәа рзы. Пицундатәи адельфин цҭарчы аҟынтәи Валериа Гәмааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Ҳҭыжьымҭа анҵәамҭаз аԥсабара иҳаднагало амш аҭагылазаашьа. Уаҵәы аҩаша амш аҽеиҭанакуеит, иқәаԥсатоит, ҭыԥқәак рыҟны идыды мацәысуеит, ҽынла 30 градус иԥхарахоит, уахынла 24 градус илаҟәуеит. Ахашеи аԥшьашеи аԥсҭқәа хылоит, ақәа ауеит. Аҳәааԥхарра ҽынла 25 градус, уахынла 23 градус ҟалоит. Ахәаша амш еилгоит, амра ԥхоит, Ҽынла 26 градус, уахынла 21 градус ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа рзы маҷк идыдуеит, аха ақәа ауӡом, аҳауа ԥхарра шыҟац иаанхоит. Абри ала ихҳаркәшоит ахәыҷтәы жәабжьқәа. Астудиаҿы аус ҳуит ҳара, Гигариа Ԥҳалики Бутба Дамеи. Абзиараз. Абзиараз.